Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws no, tag kis no ces kuj tias los los mas ces peb tus thawj coj los tias ua tsis laib hauj lwm no ces tij laug no thiab kuv tus tij laug wb tab tom tuaj mus kawm khw no yom. Tab tom tuaj mus tom lawv lub khw, lawv lub kiab npe hu ua xav Xaw Viv no yom. Ces hnub no dej loj cuag na, sawv daws saib no nas muaj nyim kho los ib hmo nas loj no ces tag kis no dej tawm loj cuag no yom. Ces peb kom txoj kev no mus no tab sis mas kev phem kawg li na. Txoj kev no zoo tsuas kawj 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 li na, pob zeb tej thaj mas pob zeb loj tsis loj li na yom. Ces ib pliag nej ntawd kuv tus tij laug wb mus soj seb lawv lub khw los sis puas lawv lub kiab na ces nws zoo li cas no yom. Ces txoj kev no kuj mus nyuaj kawg li na, mus tom no ces kuj mus hav zooj xwb na, kuj tsis muaj zos Hmoob nyob qhov twg li no yom. Thiab txoj kev no mas ib txoj kuv dhuav kawg li na, tuaj ntau zaus li ces kuj muaj pob zeb ntau loj loj li na. Saib no daim phiaj no twb yuav txog li tom lawv lub tab laj xwb yom. Dej mas pem tej no es kuj loj cuag xwb na, sawv daws cov phooj ywg saib na yom. Ntawm tej kev no dej nyab pob zeb los tab kev tas na, dej mas qhov twg twb muaj dej li na, teb chaws no na yom, qhov twg twb txhawm dej li xwb na vim roob av xwb na yom. Saib tim tom hauv ntej no nej pom na, es zoo li dej tab tom tav kev xwb yom, es pob zeb tav kev lub koob ti tas es tab oo tas lawv tseem tuaj Hmoob tseem tuaj tshem na yom. Ces zoo li ntawm no nag hmo dej kuj los loj kawg li yom, ces tej pob kws no piam tas zoo li no na. Dej loj cuag thiab tab sis muaj pob zeb tav kev tas no ces lawv cov Hmoob no kuj tuaj tshem na yom. Dej loj cuag wb haj tseem yuav npleem tsheb no thiab na yom. Yog yoj thiaj li thoob sawv daws zam txim na yom. Saib na, dej ua li no na. Lawv cov pob kws no piam tas li no na, leej twg cov pob kws ha mas ntshe xyoo no yuav tsis muaj mov noj li tej zaum thiab os. Saib na, dej los nws los teem rau hauv no na, nws los xaus rau nyob rau hauv lub hav hauv no na. Pob zeb mas loj tsis loj thiaj li thiab sawv daws saib yom. Nyob hauv no na, hauv no ib daim teb na, tab sis zoo li lawv cog nplej na, tab sis zoo li dej los muab thiab cov pob zeb no los ua piam tas na. Ces kuj ua tsis laib dab tsi li na. Ces hauv no tseem muaj ib niag lub tsev na, ib lub tsev tab sis zoo li dej kuj los nyab tas na, saib na, tab sis kuj pom muaj ntsis muaj muaj na, ces nej phooj ywg nej zam txim thiab na, yus kuj lub maim twb pom tsis los sib zoo na yom. Ces ntawm no twb kuj yuav txog lawm, yuav txog tom lawv lub kiab xav Xaw Viv los yom, ces kuj muaj daim phiaj tias Veej Daim Bias Zawv no yom, ces kuj ze ze ciam suab yom. Ces ntug kev dab dab no mus tom lawv lub xav Xaw Viv thiab mus tom lawv lub khw tau no yom. Ces hauv no zoo li kuj muaj dej loj kawg li na, sawv daws saib na, ib kuj xauj xauj li no tab sis kuj muaj dej loj loj li na, dej nyab lawv cov Hmoob zoo li no chaw tej tej ces lawv cog nplej xwb no yom. Ces dej ua daj daj tas zoo li no na, lawv Hmoob ua tsis tsheej dab tsi noj li thiab na yom. Ces txoj kev no mus tau kuj dav kawg li thiab os, tab sis tsis paub tom ntej nws zoo li cas no yom. Yog nej saib yom, cov phooj ywg yom, ces twb txog ntawm lawv lub khw no yom, twb tshuav ze ze li no xwb no, twb muaj cov tsheb Nyab Laj cab cab tuaj thauj khoom tuaj muag txog ntawm ntug kev no na yom. Ces phooj ywg nej saib na, twb yuav txog lawm no, tshuav ze ze los tom hauv ntej xwb na yom. Ces tej no kuj toom tias los yog tab laj los sis puas kiab khw tej na twb txhooj pib ntawm ntug no mus na, twb ze ze ntug kev no ces, tab sis hnub no cas twb zoo li mas twb lig lig xwb yog haj tseem tsis tau muaj Hmoob tuaj thiab na yom. Hnub no tsis paub yog hnub no puas yog khw no kiab na yom. Nws li kuj muaj tsheb no ntau tab sis twb tsis muaj Hmoob li. Tsis yog tuaj yog kev pob zoo li xwb yog ces muaj tej cov tub ceev xwm no coob coob li ua dab tsi ntawm no thiab na yom. Ces tsis paub no no xyov yuav mus qhov twg li na, lub khw yuav nyob thaj twg li no los sis puas xyov lub khw no me me as nyob ntug kev no na, saib muaj kuj muaj hluas nkauj coob kawg li na yom. Ces lawv mus khoom tej ntug kev zoo li no xwb na yom, ces tsis paub xyov lawv lub kiab nyob ntug twg li na, ces peb kuj taug ib pliag pem no xwb seb nws yuav zoo li cas yom. Nws ntawm tej no, hnub no lawv cov Hmoob na, cov Hmoob ntawm no tsuas pom lawv kho lawv cov vaj tse tas li xwb, twb tsis pom lawv mus nkuam khw tsis pom nkuam kiab na yom. Ces ib yam tuaj xyuas no kho vaj kho tsev xwb no yom cov phooj ywg yom. Tsis paub tom no leej twg ua dab tsi pob loj tag npaum no na yom. Ces peb taug txoj kev pem no seb nws yuav muaj dab tsi zoo ntxiv no yom. Zoo li lub kiab lawv lub khw nyob sab puas tau xwb yom, zoo li tsis yog pem no. Ces ntev yus mam li tuaj ces yus kuj tuaj taug txoj kev pem no seb puas muaj dab tsi zoo ntxiv yom. Tij laug no kuj ntsia ntsia tom qab zoo li xauj hluas nkauj xwb yom. Tab sis mas tsav tsheb. Nyob zoo tsoom phooj ywg tsoom saib thiab tsoom xyuas sawv daws na, tab pom kuv npaij video no na yom, ces hnub no no ib hnub los los nag thiab ces peb kuj tias ntawm peb lub tshab av kuj tsis ua, kuj tsis tsav tsheb thaj av yom, ces peb kuj mus nram lawv lub khw ua xav service no yom, ces kuv thiab tus tij laug wb tuaj tawm lawv lub tas laj no yom, ces kuj tias thawj zaug xwb yom, ces ob leeg tuaj tab sis nws mus vos no yom, ces kuv ib leeg kuv mam li taug txoj kev no mus laj kab na, ces thawj zaug txog lawv lub khw tas laj no xwb es kuj tsis paub tias yuav mus yig qhov twg li no yom, ces cov phooj ywg sawv daws nej nrog peb mus xauj seb no yom, thiab yus tsis paub ntsis lawv lub tas laj no es xyov yuav mus li cas no, mus qhov twg thiaj li muaj hmoob na, zoo li cov phooj ywg lawv hais tias lub tas laj tshiab nyuam qhuav qhib ces nyob pem no na, ces peb raws tus tub ceev xwm Nas Ntsuab no mus tau no yom, ces seb nws lub khw nws yuav dav zoo npaum li cas no yom. Ces lub khw no na kuj yog thawj zaug peb ob leeg tuaj no yom, ces saib no yom, tom ntej no sub nas mos cua loj kawg li, ntaus li tsawb loj tas na, saib na, tsawb loj cuag loj tas na. Haj tseem muaj Hmoob Nkaj ub no tuaj khoom tuaj tom tab laj muag no yom. Saib no tej no nas mos dej nyab los ho lawv cov tsheb Hmoob tas na, sawv daws saib na. Dej nyab zoo li no na, lawv cov tsheb nyob qis qis ces dej nyab tas na. Saib ntawm no tab tom muaj ib tug ntxhais Hmoob kuj zoo nkauj kawg li thiab yom, mas tsis paub yog nws puas yog Hmoob ne yom, zoo li kuj tsis yog Hmoob xwb yom. Nws tab tom nqa dab tsi mus mus tom tab laj los ne yom. Ces nws kom txoj kev tom no los ces ntshe lub tab laj lawv nyuam qhuav qhib tshiab nyob tom no na yom, ces cov phooj ywg nej nrog peb mus xauj thiab saib zoo li cas na yom. Ces tom no nrog lub kiab hu ua service na yom. Ces hnub no zoo li nkaus wb tuaj ntxov zog ne yom, ces kuj tsis tau muaj Hmoob na, lub khw no lawv tsis ib yam cov tim peb no yom, cov tim peb ces pom kev li ces twb muaj Hmoob coob coob na, lub no twb pom kev ib tsam los muaj yim cuaj kaum mus los hais tias haj tseem Hmoob thiaj li mam tuaj muag khoom thiab tuaj kab kiab na yom. Ces ntawm no kuj muaj ib niag yawg Hmoob tuaj muag tej niag khoom ub no me me na yom. Ces lub khw no dab kawg li tab sis tsis muaj Hmoob li thiab kuj tsis zoo nkaus li yom, ces wb tuaj ntxov zog lawm ces tsis muaj Hmoob li na yom. Vim tias yus tsis nyob deb deb na yus tsis paub tias lub khw no xyov lawv tuaj ntxov ntxov los tuaj lig lig na yom, ces yus kuj xav tias ib yam ntawm yus chaw nyob ces kuj nkuas ntxov ntxov yom, ces yus kuj tuaj ntxov ntxov. Ces ntawm no ces lawv tuaj lig lig ces nim no na twb tsis tau muaj ib leeg Hmoob li na, muaj cov lawv coj nyob ze ze no lawv kuj tuaj piav li no mus dog dig yom. Ces saib no tus yawg Hmoob no kuj muaj tej khoom tej khauv zoo li no na yom. Saib no lub tsev tim tom ntej no kuj tsis muaj dab tsi muag dab tsi no, ho ib lub sab tim no ces kuj yuav lawv mus muag khoom noj xwb yom, lawv muag fawm xwb yom. Ces ib pliag cov phooj ywg nej no peb mus saib thiab lawv muag fawm zoo li cas na yom. Zoo li nkaus twb tsis muaj Hmoob los noj li na yom, es tam sim no na nws nyuam qhuav noj noj xwb ces Hmoob kuj los tsawg tsawg yom. Ces lawv thiab tab tom tseem tsis tau muaj Hmoob tuaj na yom, ces lawv kuj los noj tsawg tsawg li na. Lub kiab no tias yog ib yam tias muaj Hmoob coob mas tab sis ntshe nws kuj zoo nkaus heev li thiab vim nws kuj dab kawg li thiab na, kuj muaj tsheb loj loj li no na yom. Saib saib tej no twb tsis muaj Hmoob noj feeb noj fawm kiag li na. Tej rooj no du dais li xwb na. Tsis muaj ib tug Hmoob loj noj li na, tim no los muaj ob peb nyuag leeg xwb na. Ces ntawm no lub tshav khw na, lub tshav khw zoo li no na. Kuj dab kawg thiab os yom. Ces ntawm no los ntawm lub khw tag nrho lub khw na, tag nrho lub khw nej pom dab li ntawd na. Ces nim no rov qab los na, rov qab taug txoj kev no los seb mus tom lub nab tw tau seb puas muaj Hmoob tuaj kab kiab los sis puas kab khw thiab no yom. Saib no pem no muaj ob peb leeg hluas nkauj tab sis kuj me aiv kiag li. Ntawm tom ntej no los kuj muaj ib niag hluas nkauj thiab mas tab sis lawv zoo li tsis yog Hmoob xwb. Rov qab los txog thaj puas tas na yom, nej pom Nag hmo na dej nrog nas loj, nrog nas loj cuag dej nyab los cov tsheb zoo li no na. Thaj no kuj ib yam thiab mas ces kuj cua kuj ntsawj loj kawg, tej tsev no vuas yawg tas na. Saib no ob leeg txiv tub tim no tab tom thiaj vuas na, ntawm no lub tsev dawb dawb no kuj ib yam na, vuas kuj tawg tas li na. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws no, tag kis no ces kuj tias los los mas ces peb tus thawj coj los tias ua tsis laib hauj lwm no ces tij laug no thiab kuv tus tij laug wb tab tom tuaj mus kawm khw no yom. Tab tom tuaj mus tom lawv lub khw, lawv lub kiab npe hu ua xav Xaw Viv no yom. Ces hnub no dej loj cuag na, sawv daws saib no nag hmo nyim ko los ib hmo nas loj no ces tag kis no dej tawm loj cuag no yom. Ces peb kom txoj kev no mus no tab sis mas kev phem kawg li na. Txoj kev no zoo tsuas kawj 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 li na, pob zeb tej thaj mas pob zeb loj tsis loj li na yom. Ces ib pliag nej ntawd kuv tus tij laug wb mus xauj seb lawv lub khw los sis puas lawv lub kiab na ces nws zoo li cas no yom. Ces txoj kev no kuj mus nyuaj kawg li na, mus tom no ces kuj mus hav zooj xwb na, kuj tsis muaj zos Hmoob nyob qhov twg li no yom. Thiab txoj kev no mas ib txoj kuj dhuav kawg li na, tuaj ntau ntau zaus li ces kuj muaj pob zeb ntau loj loj li na. Saib no daim phiaj no twb yuav txog li tom lawv lub tab laj xwb yom. Dej mas pem tej no es kuj loj cuag xwb na, sawv daws cov phooj ywg saib na yom. Ntawm tej kev no dej nyab pob zeb los tab kev tas na, dej mas qhov twg twb muaj dej li na, teb chaws no na yom, qhov twg twb txhawm dej li xwb na vim roob av xwb na yom. Saib tim tom hauv ntej no nej pom na, es zoo li dej tab tom tav kev xwb yom, es pob zeb tav kev lub koob ti tas es tab oo tas lawv tseem tuaj Hmoob tseem tuaj tshem na yom. Ces zoo li ntawm no nag hmo dej kuj los loj kawg li yom, ces tej pob kws no piam tas zoo li no na. Dej loj cuag thiab tab sis muaj pob zeb tav kev tas no ces lawv cov Hmoob no kuj tuaj tshem na yom. Dej loj cuag wb haj tseem yuav npleem tsheb no thiab na yom. Yog yoj thiaj li thoob sawv daws zam txim na yom. Saib na, dej ua li no na. Lawv cov pob kws no piam tas li no na, leej twg yog cov pob kws ha mas ntshe xyoo no yuav tsis muaj mov noj li tej zaum thiab os. Saib na, dej los nws los teem rau hauv no na, nws los xaus rau nyob rau hauv lub hav hauv no na. Pob zeb mas loj tsis loj thiaj li thiab sawv daws saib yom. Nyob hauv no na, hauv no ib daim teb na, tab sis zoo li lawv cog nplej na, tab sis zoo li dej los muab thiab cov pob zeb no los ua piam tas na. Ces kuj ua tsis laib dab tsi li na. Ces hauv no tseem muaj ib niag lub tsev na, ib lub tsev tab sis zoo li dej kuj los nyab tas na, saib na, tab sis kuj pom muaj ntsis muaj muaj na, ces nej phooj ywg nej zam txim thiab na, yus kuj lub mais twb pom tsis los sib zoo na yom. Ces ntawm no twb kuj yuav txog lawm, yuav txog tom lawv lub kiab xav xav viv los yom, ces kuj muaj daim phiaj tias Vinh Đại Biên Giới no yom, ces kuj ze ze ciam suab yom. Ces ntug kev dab dab no mus tom lawv lub xav xav viv thiab mus tom lawv lub khw tau no yom. Ces hauv no zoo li kuj muaj dej loj kawg li na, sawv daws saib na, wb kuj xauj xauj li no tab sis kuj muaj dej loj loj li na, dej nyab lawv cov Hmoob zoo li no chaw tej tej ces lawv cog nplej xwb no yom. Ces dej ua daj daj tas zoo li no na, lawv Hmoob ua tsis tsheej dab tsi noj li thiab no yom. Ces txoj kev no mus tau kuj dav kawg li thiab os, tab sis tsis paub yog tom ntej nws zoo li cas no yom. Yog nej saib yom, cov phooj ywg yom, ces twb txog ntawm lawv lub khw no yom, twb tshuav ze ze li no xwb no, twb muaj cov tsheb Nyab Laj cab cab tuaj thauj khoom tuaj muag txog ntawm tus kev no na yom. Ces phooj ywg nej saib na, twb yuav txog lawm no, tshuav ze ze los tom hauv ntej xwb na yom. Ces tej no kuj toom tias los yog tab laj los sis puas kev khwv tej na twb txhooj pib ntawm tus no mus na, twb ze ze tus kev no ces, tab sis hnub no cas twb zoo li mas twb lig lig xwb yog haj tseem tsis tau muaj Hmoob tuaj thiab na yom. Hnub no tsis paub yog hnub no puas yog khw na kiab na yom. Nws li kuj muaj tsheb no ntau tab sis twb tsis muaj Hmoob li. Tsis yog tuaj yog kev pob zoo li xwb yom, ces muaj tej cov tub ceev xwm no coob coob li ua dab tsi ntawm no thiab na yom. Ces tsis paub ntawm no xyov yuav mus qhov twg li na, lub khw yuav nyob thaj twg li no los sis puas xyov lub khw no me me es nyob ntawm kev no na, saib muaj kuj muaj hluas nkauj coob kawg li na yom. Ces lawv mus khoom tej ntug ke zoo li no xwb na yom, ces tsis paub xyov lawv lub kiab nyob ntu twg li na, ces peb kuj taug ib pliag pem no xwb seb nws yuav zoo li cas yom. Ntawm tej no, hnub no lawv cov Hmoob na, cov Hmoob ntawm no tsuas pom lawv kho lawv cov vaj tse tas li xwb, twb tsis pom lawv mus nkuam khw tsis pom nkuam kiab na yom. Ces ib yam tuaj xyuas lawv kho vaj kho tse xwb na yom cov phooj ywg yom. Tsis paub tom no leej twg ua dab tsi pob loj tag npaum no na yom. Ces peb taug txoj kev pem no seb nws yuav muaj dab tsi zoo ntxiv no yom. Zoo li lub kiab lawv lub khw nyob sab puas tau xwb yom, zoo li tsis yog pem no. Ces ntev yus mam li tuaj ces yus kuj tuaj taug txoj kev pem no seb puas muaj dab tsi zoo ntxiv yom. Tij laug no kuj ntsia ntsia tom qab zoo li xauj hluas nkauj xwb yom. Tab sis mas tsav tsheb. Nyob zoo tsoom phooj ywg tsoom saib thiab tsoom xyuas sawv daws nej tau pom kuv npaij video no na yom, ces hnub no ib hnub los los nag thiab ces peb kuj tias ntawm peb lub tshab av kuj tsis ua, kuj tsis tsav tsheb thaj av yom, ces peb kuj mus nram lawv lub khw ua xav service no yom, ces kuv thiab tus tij laug wb tuaj tawm lawv lub tas laj no yom, ces kuj tias thawj zaug xwb yom, ces ob leeg tuaj tab sis nws mus vos no yom, ces kuv ib leeg kuv mam li taug txoj kev no mus laj kab na, ces thawj zaug txog lawv lub khw tas laj no xwb es kuj tsis paub tias yuav mus yig qhov twg li no yom, ces cov phooj ywg sawv daws nej nrog peb mus xauj seb no yom, thiab yus twb tsis paub ntsis lawv lub tas laj no es xyov yuav mus li cas no, mus qhov twg thiaj li muaj hmoob na, zoo li cov phooj ywg lawv hais tias lub tas laj tshiab nyuam qhuav qhib ces nyob pem no na, ces peb raws tus tub ceev xwm Nas Ntsuab no mus tau no yom, ces seb nws lub khw nws yuav dav zoo npaum li cas no yom. Ces lub khw no na kuj yog thawj zaug peb ob leeg tuaj no yom, ces saib no yom, tom ntej no sub na mas cua loj kawg li, ntaus li tsawb loj tas na, saib na, tsawb loj cuag loj tas na. Ho tseem muaj Hmoob Nkaj ub no tuaj khoom tuaj tom tab laj muag no yom. Saib no tej no es na mas dej nyab los ho lawv cov tsheb Hmoob tas na, sawv daws saib na. Dej nyab zoo li no na, lawv cov tsheb nyob qis qis ces dej nyab tas na. Saib na, ntawm no tab tom muaj ib tug ntxhais Hmoob kuj zoo nkauj kawg li thiab yom, mas tsis paub yog nws puas yog Hmoob ne yom, zoo li kuj tsis yog Hmoob xwb yom. Nws tab tom nqa dab tsi mus mus tom tab laj los ne yom. Ces nws kom txoj kev tom no los ces ntshe lub tab laj lawv nyuam qhuav qhib tshiab nyob tom no na yom, ces cov phooj ywg nej nrog peb mus xauj thiab saib zoo li cas na yom. Ces ntawm no lawv lub kiab hu ua service na yom. Ces hnub no zoo li nkaus ib tuaj ntxov zog ne yom, ces kuj tsis tau muaj Hmoob na, lub khw no lawv tsis ib yam cov tim peb no yom, cov tim peb ces pom kev li ces twb muaj Hmoob coob coob na, lub no twb pom kev ib tsam los muaj 80 10 mus los hais tias haj tseem Hmoob thiaj li mam tuaj mus khoom thiab tuaj kab kiab na yom. Ces ntawm no kuj muaj ib niag yawg Hmoob tuaj muag tej niag khoom ub no me me na yom. Ces lub khw no dab kawg li tab sis tsis muaj Hmoob li thiab kuj tsis zoo nkuam li yom, ces ib tuaj ntxov zog lawm ces tsis muaj Hmoob li na yom. Vim tias yus tsis nyob deb deb na yus tsis paub tias lub khw no xyov lawv tuaj ntxov ntxov los tuaj lig lig na yom, ces yus kuj xav tias ib yam ntawm yus chaw nyob ces kuj nkuam ntxov ntxov yom, ces yus kuj tuaj ntxov ntxov. Ces ntawm no ces lawv tuaj lig lig ces nim no na twb tsis tau muaj ib leeg Hmoob li na, muaj cov lawv coj nyob ze ze no lawv kuj tuaj piav li no mus dog dig yom. Ces saib no tus yawg Hmoob no kuj muaj tej khoom tej khauv zoo li no na yom. Saib no lub tsev tim tom ntej no kuj tsis muaj dab tsi muag dab tsi no, ho ib lub sab tim no ces kuj yuav lawv mus muag khoom noj xwb yom, lawv muag fawm xwb yom. Ces ib pliag cov phooj ywg nej no peb mus saib thiab lawv muag fawm zoo li cas na yom. Zoo li nkaus twb tsis muaj Hmoob los noj li na yom, es tam sim no na nws nyuam qhuav noj noj xwb ces Hmoob kuj los tsawg tsawg yom. Ces lawv thiab tab tom tseem tsis tau muaj Hmoob tuaj na yom, ces lawv kuj los noj tsawg tsawg li na. Lub kiab no tias yog ib yam tias muaj Hmoob coob mas tab sis ntshe nws kuj zoo nkuam heev li thiab vim nws kuj dab kawg li thiab na, kuj muaj tsheb loj loj li no na yom. Saib seb tej no twb tsis muaj Hmoob noj feeb noj fawm kiag li na. Tej rooj no du dais li xwb na. Tsis muaj ib tug Hmoob loj noj li na, tim no los muaj ob peb nyuag leeg xwb na. Ces ntawm no lub tshav khw na, lub tshav khw zoo li no na. Kuj dab kawg thiab os yom. Ces ntawm no, ntawm lub khw tag nrho lub khw na, tag nrho lub khw nej pom dab li ntawd na. Ces nyim no rov qab los na, rov qab tog txoj kev no los seb mus tom lub nab pw tau seb puas muaj Hmoob tuaj kav kiab lossis puas kav khw tej no yom. Saib no pem no muaj ob peb leeg hluas nkauj tab sis kuj me aiv kawg li. Ntawm tom ntej no los kuj muaj ib niag hluas nkauj thiab mas tab sis lawv zoo li tsis yog Hmoob xwb. Rov qab los txog thaj Puas Tas na yom, nej puas hmo na dej nrog nas loj, ntuj los nas loj cuag dej nyab los cov tsheb zoo li no na. Thaj no kuj ib yam thiab mas ces kuj cua kuj ntsawj loj kawg tej tsheb no vuas yawg tas na. Saib no ob leeg txiv tub tim no tab tom thiaj vuas na, ntawm no lub tsheb dawb dawb no kuj ib yam na, vuas kuj tawg tas li na.